nikah, tapi pun aku selesai aku harus nikah dong, dong 5 tahun kurang nikah. Akhirnya itu kan habis cuti lebaran. Cuti lebaran. Terus aku nyoba pengajuan cuti nikah, aku mbak ini karena kondisinya ekonomi belum. Terus tapi aku niatnya hari Selasa tuh aku udah ngetik surat riset. Selasa tuh pengajuan digandeng sama itu Mas Bayu. Tapi suaranya kan nyaman kan? Jatuh banget. Ini nambahin tadi apa tempat nambahin? Ultimate Izumi. udah nonton rekomendasiku saya finally test you. Kamu kan lihat makanan jadinya kayak Terus kalau Cina itu rekomendasinya apa ya? Presiden ya? kalau kurang tertarik sama hospital playlist ya. Sedangkan aku lebih suka sama dokter Ana. Yang aku lebih suka itu daripada kayak scene-nya dia tuh lebih dikit daripada Ini jamur kuping kayaknya ya. ini sebenarnya masih interview orang mbak ini kondisinya orang interview. Oh, pas aku teman kayak gini CS online. Wih lah, puji tapi apa? Ya kuwi. Aduh goblok, aku sakit aja. Pertama aku milih sih part-time sih utamane. Tapi kan belum lolos dan apa form iki iso gitu loh. Dia open recruitment banyak banget mbak ini. Gratis sama apa? Kayak sebelum gue sana kayak loh. Oh lulusan yang satu UIN, yang satu UNS, terus mbaknya dari universitas mana? SMK. Terus pas enggak sih mbak, nungguin giliran itu kan? Karena ya semakin aku kayak beberapa kali ketemu orang, malah kan ya kamu ketika first time ketemu orang kayak seandainya aku salah ngobrol sama kamu ya. Dia itu kayak aku dulu sih asal. Tapi cek masih kan. Soalnya orang kan coba apa di sini dia kayak coba apa itu dia kayak kalau di mana nih sih. Terus dia tak lihat tapi dia masih lihat. Terus dia nanya mbak yang itu tadi mbak tuh. Terus mbak ini karena mbaknya tuh cerita karena itu ditanyain sama yang tadi. Oh mbaknya tuh jurusan apa sosiolog. Dia kayak kemungkinan ini ya dipandang sebelah mata kan mbak ya. Anjir. Nah ketika aku di sini kita atau griyo Ya seneni rasa semua. terus aku jawab aku kayak aku salah. Soalnya kan angkatnya kan isu